Ta khai tong. Nini bo kamchwlwi hamya. Ma kha do. Ta khai nai? Muya phai khe na kamchwlwi. Hai khe o swkango wngkho mani. Muya eko gas rok khaphuru thampui warjak sukha pura allergy se. Abo wngkho rok se malaria manjak ang se ma hanchu. Kamchwlwi. Obo no chungya na le. Somo waisa waisa. Ang chungsinai. Ang to tini wngkha nai se. Aphuru thampui warjakma mar wng sokha, hwnkhe tini khe bo tamo thangchinai, yango kholangjak thampui bo mar thangsi, tabuk thampui nang nang jora. Miya phai kheno diboro sari bo chanai, tabuk to mui songjak tongo phungni to. Cholo, miya phai kheno. Papa. Sariko, wngkho se bwtwi sisana. Nwng, wngkho sokha. Ha, nogo twi nai tong si thang. Ha? Eish, ojongya, ojongya, baba. Ba, bolong ta thani ta, bolong ta thani. Tongo. Obo no phone lade ba gamla phone. Gamla. Yago ma thulai. A gamla bai. Hai ko oro pujangnai tong jaga nai gana. Yang khe thampui tongo. Ar kha. Muya di tong. Iko. Yang khe bari o phai khe hinwi se. Phainai se gana gana yang bari bising bising phainai. Nwng ta tang do baba. Bwskango thangna se. Oi, ya bwswk ya. Joto ta phaidi. Yang bari bising phainai. Ulo khe komwi thanai. He, wa jeswk phaijak de aswk se bari phu. Phaijak ya tong khe se wa khe area phu. O bising basano tonwi rwdi. Omtwi ja, omtwi se, chikon hwnkhe se bahan mano. Omtwi kotor kotor bahan maya bole, muya maya. Abo khe muya paikhe omtwi chikon chikon, nai paikhe ham. Phunuk le bising mankha nai gano. Oh. Subhas muya songmani de nukha. Muya de songna rwngna. Sera, sera. Je kurung sisi. Le. Suja. Ani baba, ayo, botan saksa kuya to. Bo hayung. Ha? Kitchen nogo, nana tongo, dabu tongo, tamo nana. Dada bo kiri phe basoi. Tamo. Kinani. Boso sable. Kiriya. Horo, horo kale kiri. Oh mayo, ni dum putu. Shortcut lama phuna. Oh, jirani. Oh, chongpano ote. Ang to thangya. Oh, ini Jompui Jola twi sin Kalbari phuru bo. Ano nine thang phuru Jompui Jola twi thanglai ko. Noni khe Takarjala. ADC. Gaborti. Gaborti bai khe gana sin mai amni Gulagati klai. A twi phai phuru bo ano. Ang twi twi phai. Lama o toro sini bolongo ni ma kale. Omo tisi sambasa. Bon Kumari te. O yang o deso waisa se phai ko. Hingka jephru kaijaknai hwn aphuru se phai. Ang se toroknani hinwi bolongo ma kharwng ko khwnale. Ang o bolongo torok sini tei phaiya, abo se andol ta hwnba. Haya ku olo khe ang tus ma jana si. Dada no saya diba? Twi phai phuru se aphuru ni dara te tongba, ang yang se kaijak phaio. Oh, hai se. Hingke kanya nanya thang nang ta. Ito se kaijak no bo. Chwng yang se kaijak phai bile. Dena aphuru tani khamna nai kha. Gari kai mani eta tai torok sini ni kai ka boro boro ma kha. Aske gari kana kosto. Lama haksa bang gitu. Ma se kam ha gan an dor no ma haya kutai ko. Ning to khari thang ne. Ang to tamung nai. Acha, basa nung jodi khari thang tra. Dada besa tamung. Ma kai je ko tamung ni dara. Oye juto ready kai. Wah. Ini dara. O kanya tam phali ha kanya nai tung man thide ga. Bolong bolong na. Sida ang kopor choli khamo. Ai jabra besero asuk tong khana ba sting gani hene. Asuk ke kwpama kha kwpamani. Gari osong osong choli khan se kwpa 10 bar 11 bar se kwpa khana. Asuk ke kwpa. Sai tong. Mukhrai khulai khe tabuk, tabuk jorok tong. Mukhrai khulai bai sino tam sari ko tei koi ta. Ang bwskang twi soda swngna na be. Oro no police bwsano ongkhorma nukya. Pha phaikha babo. Miya phaikha tong le. Boro. Phaikha da. Omprai kwchak jar bo tongo, kwchak jar khagini le em bwswk er kha naigra na. Taklai no first time bo kwchak jar, budu kwchak jar ta. Haja, ang se mokol nugina. Bura, bura. Haja, sebui nai di norom hwnkhe khangman. Norom tongmani le, tongmani le. O rakha. E, rai se thangkha. Omo hai khe rai thango. Kwchak jat, obo buduk kwchak ta. Tei kisa wngkukgra se tong, ergra se tong, obo taklaino puila. Agile kwrwi, agi to tong sido siya, eko sini hasing. Buduk, iyo buduk, obo hwnkhe wngkuk muphrai buduk kwchak jat. Tikha motamuti. Tei waisa ul tini kholchini tini kholna nangla. Ba tungma bo satungma mano. Tungsoka. Muya phaimani songna nangya abo, diboro, diboro mui tongo, wngkha songjak. Ang tok peng kwlang kha, muya phaina swkang, tao twi tugui swkang hinwi se muya phainai o bon tongya twi hinai. Hwnkhe wngkha tongo tamo wngkha, ama phungo songjak phantok kwtwi mosdeng, hwnkhe wngkha tongo o kangrong bazar sinoni kangrong khagwi lok lok khagwi ama bazar khaikho. Hwnkhe ang diboro tok peng rikha, tok ma hwnkhe aswkno. Hwnkhe sarik noi banta hwnkhe muya songchina muya bai muphrai. Tao twi rok tukugwna bwsarok nukman marani tongkha. Mwkhang rok motok tongbai sukra bom tong bagwi sini khna. Hwnkhe bokhorogo ri khaiyani karon khai wngkha bokhorok sunai ang tini hwnkhe aboni bagwi moila wngphano kok kwrwi hwnwi ang bokhorok khe ri sorwi thangliya. Hwnkhe wngkha hwnwi kam bwsak thangpui waro hwnwi hinkhe yak twi kolok hwnwi chumui thangkha ani logini kam chwlai. Hwnkhe tabuk khe to twi rok tukugwnai bwsak khe tongo mobile nai, mobile naiya. TV nai se tongo boni dadu bai. Ang khe tabuk saringni mamui songna se jugalnai, hwnkhe ani muyano tikhlaigena dai tonjak ang ageno fridge o. Muya songnani swnamgwna. Swnamna to nangya, mukha hi swnamkhe phaio. Muya to already jotono ready khaijak. Hwnkhe o mukha no hi swnamkhe. Ama songno sak sak se thangna phina na. O muya thaisa ready. Off camera khlai tongmani hwnkhe to mukhrai chaya, bo mukhrai thokjakya. Bwtwi bai muya chathangkha. Tei khe to jotono thokjago. Babu hwnkhe muya bai mukhrai hwnkhe bini jotono favorite. Muya mochi kwrwi se tong. Hor kisa kom khe rijak. Ko sombo rijak. Nwng achukya babu? Nwng achukya? Tei masa le? Ebile. O, ne oro se gari. Hada thang. I, nwng yang o ar tola da thana. Ang tabuk ani mui songjaknai tongla, ang mui box khe phaichak se. Ani muya khe to mochi ya kho, ang khe muya mochi kha khe, moso rok rwi rwi sinai, moso rok rwi mairok koso sinai sanja bungwi tongkha. Hwnkhe tini jora tei aswkno vlog jotono no sanja kaham.